Ya, dumugi karya berjalan dengan lancar. Nama Desi. Ya, tuh. Nah, kamannya tarik, Des. Mantap. Irika ngiring nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng mangda pastika pisan Iratu Ida Dane sane nguningin makasikian titiang, titiang pinaka ngangganin keluargan titiang mawasta Pak Wayan Nukra, titiang dadosne pamanggihan ring sajeroning keluargan titiang, ngangganin keluargan titiang sampun prasida mriki kenten nunas nyuang kenten titiang niki, nika dados ring Banjar Penyarikan genahipun Desa Adat Kualu. Baosang titiang, aturang titiang ring Guru sareng sami indik pamargi sane sampun ngriinin pamargi indik pianak titiang ngatur uningang mapikuren. Indik pamargi nika sampun riinin sampun prasida titiang matur ring guru ropakanipun menawi wenten sane dados nganggean ring keluarga besar iriki sampun prasida nampinin iriinan. Inggih, matur suksma panglingsir saking kelod. Wau pidagi titiang mangkin jagi nglanturang pamargin anak alit kekalih nggih. Mangdane sang kalih kadadosang alaki rabi. Inggih, titiang nunas galah bos-bos jagi tiang nakenang dumun ring anak alit makakalih niki. Komang sareng Kadek nggih. Nglanturang nuju griya asta asrama niki wantah saking lilit asihipun makakalih, wenten napi wastane kepaksa oleh sira-sira.